Thlarau auhnak aw thei in Thlarau tlau zawn ruah ah na len lam cho sang ah an fialtu na Bawipa rian cu chantling tein na ṭuan. Thlarau nih cun duh ko hmanhseh, na pum thazaang nih a tlinh ti lo. A caan lio te ah teimak tein na ṭuan kha Bawipa nih a hngal ko ee. Na ṭuan piakmi kan Pathian nih lei thluachuah van thluachuah in pe ko seh. TABC ram le Kawlram caah na ṭuan. Taksa thlarau dam lo hna nih an dam i tluang dang ka Chin ram pha ka ram ah khaitu ngei lo tu tlau an zawn ruah tuk ruangah mizaw hna na zohkhenh bu in mi zawn rian cu na rak ṭuan. Tutan hi kan van fian deuh lo sual ah Pathian bia hna ka van rel hlan le thlacamnak hna kan van neih hlan ah van fianter ta ka duhmi cu hika kan Sialam khua ah kan pa bik a simi ṭihzah awk upat awk a tlakmi Reverend Dr. Ngun Nawl hi Sialam hrinsor a simi chungin hmundang ka dang ummi nih upatnak, upat peknak le thlacam piaknak program an tuahmi si ti te kha zapi nih kan van fiannak ding caah pakhatnak ah van langhter ta ka duhmi si. Cu chungah cun hika hmun ah sawmmi vialte hna kartan in a rak tlung khomi, a rak ka tel khomi, hika hmun ah a rak ka khumh khomi nan dihlak cung kan lawm i kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Sile tuten kan chim cang bantukin kan pa bik a simi Sialam khua ah mi hmasa a si i upat awk a tlakmi ṭihzah awk a tlakmi kan pa Reverend Dr. Ngun Nawl Sialam ramthumnak ummi upat peknak an tuahmi chungah hi program a timlamtu ramthumnak ummi fanau le nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha hika hmun te lunglawmhnak bia chairperson a nei in van langhter ta ka duhmi a si. Ti si ahcun Pathian bia kan rel hlan ah kan hramthawknak ah Pastor Hrang Kio nih thla va camnak caan va si ta rih lai. Thla kan cam lai. Hallelujah kan lawm tuk Bawipa tuchun ni caan songah vawlei kan khua caan sining le kan ram sining zoh tikah Bawipa thinphannak le retheihnak hi kan um cuahmah lio zongah caan ṭha caan dawh kan pe i minung program tlantimnak he lam a kan hruaitu kan Pathian a si caah na min thangṭhat si ko seh. Tuahtu hna sialam khuami vialte hna cung zongah na thluachuahnak tlung selaw hi thil an tuahmi pin lei ah hin Bawipa hinak let tam deuh in thluachuah a petu hna kan Pathian na si lai caan i min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah hi bantuk caan program te zong ah Bawipa caan har lak te ah Bawipa caan kan hmennak chung zong ah Thiang Thlarau nangmah kan in sawm ṭhan. Kan telpi ko, kan umpi law, kan hrawp thawk na dong tiang lam a kan hruaitu kan Pathian nangmah na si lai ca lunglawm biachim a kan tentu kan Bawipa Jesuh Khrih thla kan cam kan Pathian. Amen. Thla a kan campiaktu cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Pathian bia ka van rel ta lai. Phungthluk dal thum caang 16 in caang 19 tiang. Nun saunak cu a orhlei kut chungah a um i a kehlei kut ah rumnak le upatnak an um. I rumnak phakpitu lam an si. Amah aa tlaihmi hna caah cun nunnak thingkung a si. Amah kha fek tein aa tlaihmi cu him tein an um. Cathiang kan relmi kan dihlak ca kan Pathian Jesuh nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ti si ahcun chairman ka si ko caah zeidang program ka van ot ti lai lo i a dotdot in ka van kalpi ko lai i atu caan cu Sialam Global aiawh in hika ah roca peknak le biachimnak Reverend Zalian Thang kan Bawipa Jesuh Khrih min kan van sawm ta lai. Nihin ah kan pa Reverend Dr. Ngun Nawl upat conglawmh thlacamnak caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian a hmaisa bik ah a min thangṭhat um ko seh. Kan i lawm taktak si. Kei hi Cungthian ka la i cycle ka mongh tikah ka ban tha hna van fak tawn i sau zong ka chim kho lai lo. Sihmanhsehlaw ramleng lei in Global Sialam OC kan pale hna nih bia tawite chim ding in le roca pek ding khan ṭuanvo an ka pek tikah an duhning zong in ka chim kho ka rel kho lai lo nain keimah le ka ti khawh tawk tein chimrel khawh ka van zuam lai ti kha van chim ta ka dawh. Le hi bantuk upat conglawmhnak ah a rak chuakmi Pathian mithiang hna, nan dihlak cungah kan i lawm i Bawipa kan Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cun tuchun tuni caan ah Hakha khuachung zongah Mualpeng kan ram chungin pastor rianṭuantu hna zong kawh auh siseh tiah kan ti kan tling maw tling lo ti cu kei hi khual bantuk ka si caah kan thei dih ko cawk hna lai lo. Nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti zong kha van langhter ta, van chim ta ka van duh. Cun roca kan ṭialmi zong hi vui hnih vui thum khengte kan remh lamang kan serchuah lamang i a dongh biknak ah hi thil hi a van chuak i roca ṭialnak in siseh, cun sawmnak ca le bulletin ṭialnak ca zong siseh, ṭuanvo a kan lakpiaktu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha van langhter ta ka van duh. Cun ramleng lei in hin hi thil tuahnak ah hin phaisa chawva kuat a si ko nain ramchung lei in a bikin Hakha ummi nu le pa hna, mino hna, nanmah cawlcanghnak um lo si ahcun tlam a tling khawh lai lo caah tiin nan cawlcanghnak kongah bel le kheng ṭhutden cabuai chunhthahnak kong ah siseh a herhbaumi Kawl holh kan hlan si ahcun ṭuli vuli kong ah siseh hi ti bantukin nan cawlcanghnak kan hmuh tikah nan dihlak cungah chumhchuannak kong he pehtlai zong siseh nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha lunglawmhnak van chim ta kan van duh. Cun kan khua lei Sialam lei in hin a si khawh si ahcun Ausi upa hna nih motor hlan in minung tampi rak tlun khawh i ti bantuk tein telpi khawh ding in program kan khan ko nain atu lio kan ram boruak ruangah tlunkai khawhmi zong minung ruah hnga tluk in kan tam lomi cung zongah a ruahzia kan thiam hram ko ti zong kha tlawmpal tein van langhter ta kan van duhmi si. Le atu tan ah hin upat conglawmhnak kan tuahpiakmi hi nan theih kan theih cio bantukin sialam mi a si caah tlawmpal te sialam kong hi van chim ta ka dawh. Le sialam hi kum 1870 hrawng ah an rak tlakmi khua a si i Bualram cu Pu Hrang Chia nih a tlakmi khua ti kha Pu Hrang Chia nih tlakmi ram si ti zong kha zapi kan theih ciomi si ko ca tam kan chim lai lo. Sialam hi khua kan tlak ning kan zoh tikah vuihra khengte sialam hi khua a tlami kan si. Cuahcun vuihra ka ti tikah hin Hrawng khuapi dirhmun dinhmun a vui hnihnak ah Ceului Palung, a vui thumnak ah Fartlang, a vui linak ah Lianhmung khuaruam, a vui nganak ah Tlangkhua Khuahlun Thong Keihthei rawn timi khi cun a vui ruknak ah rawlnak, a vui sarihnak ah hin Kehthei bo, Khuahlun bo, Khuahlun Thong bo timi, a vui riannak ah a vui riatnak ah Pim Van Ha Khuahlun timi, a vui kuanak ah Ku Thing Bawk, A vuihranak ah atu kan umnak kan khua te kha si. Cucu vuihra bak te khua ai ṭhialmi khua kan si. Sihmanhsehlaw vuihra bak te khua aa ṭhialmi kan si nain khatlei khel kan zoh si ahcun nawl a ngai bakmi khua kan si. Atu ah khua khua nih hmanh ai fonh khawh lomi kan um lio ah kannih sialam cu vuihra kheng te kan i ṭhial ko nain nawlngaihnak he aa ṭhialmi khua, nawlngai taktakmi khua kan sinak kong zong kha a van langmi si. Inn zakhat hi kan lot tuk bal lo. Le inn zakhat hmanh a tling lomi khua chung he cun atu i kan conglawmh piakmi kan pa Reverend Dr. Ngun Daw hi a chuak vemi khua a si caah cucu amah kong hi tlawmpal tein van chim ta duak ka duhmi a um. Kan pa Reverend Dr. Ngun Dawl hi Sialam khuami amah zong nih chim te lai nain Pu Lal Chum le Pi Sun Zing hna nih 1940 May thla ahhin an rak hrinmi a si. Chuahpi unau hi pahleihnih an ngeih hna. Cu pahleihnih hna cu Siaci Thang Thai, Pi Iang Cin, Pu Siang Awi, Siaci Chan Kham, Pu Sang Kep Thuan, Siaci Za Tling, Pi Ci Nawn Zing, Pi Par Doi, Pi Ca Len, Pi Hnem Thai le Pi Hlawn Hluai, Thluan Hluai an si. Le kan hmuh bantukin a thaisung nu hi a dawh zong ai dawh, a no zong no rih i a nupi hi Hriphi khuami Pu Huat Khar le Pi Nu Thluai i an fanu Pi Fam Caan a si. Cucu 1967 May April thla ni 16 ah khin a thiang ṭhitumnak Reverend Heng Cin nih kutsih ṭhitumnak thlacampiaknak a rak tuahpiakmi hna a si. Pathian nih Reverend Ngun Nawl le Reverend Dr. Ngun Nawl le Pi Fam Caan cu fapa panga le fanu pahnih ro sunglawi a pek hna i an fale hi Reverend Dr. John F. Thawng Hlei Cung, Malaysia ramleng ummi lawng ka van chim pah hna lai. Cun Siamah Mang Hlei Zing, Cun Pu Lian Hlei Sang, USA, Pu Van Lian Hup, Australia, Sayamah Sui Kit Thluai, Pastor Thiang Lian Uk le Pu Pu Rum Bik Lian, Australia an si i le record ka hei ṭial ning ahcun ka hei amah ca ka hei hmuh ning ahcun tufa pahlei nga le tuchin pakhat a neih hna ti a si. Atu hi tuchin hi pakhat ma si lai, tufa pahlei ruk ma si lai ti kha cu amah nih kutdong a khiah cu a theih bik men lai ka ti. Le fimthiamnak a rak cawnnak he konglam tawi tein van chim ta duak ka duh rih. 1964 ah hin high school tlanghra a dih hnu ah 1968 in 72 karlak ah khin Falam khua Zomi Theological College ah khin Bible ca a cawng i cu ahcun dipthlei degree ṭha tein a rak la. 1985 in 87 tiang khi North East India Bible College ah Bible ca a cawng ṭhan i BRE degree ṭha tein a hmuh hnu ah honorary in B.Th an rak pekmi kan pa a si. Cun kum thong nih le kum hra hrawng ah khan Australia Christian Seminary nih honorary in Doctor of Divinity DD timi an pekmi kan pa a si ti kha a fimthiamnak cawnnak kong he tawite in van langhter ta ka duh. Cun biaknak lei a rianṭuannak kong zong hi tawite in van chim ṭhan ka duhmi a um. 1972 in kum 2001 tiang ah hin Sialam khua Bualpeng Baptist Khrihfabu chungin pastor a rak ṭuan hmasa bikmi a si. 1977 in 85 tiang hi BBK ram chungah GS a ṭuan pah in TABC ah Vice Chairman kum kua chung bak a ṭuan. Cu ahcun Acting Chairman zong kha TABC Acting Chairman zong kha a rak ṭuan chih balmi kan pa a si. 1992 in 95 tiang khi TABC zung ah Evangelism and Mission Director, ENM Director zong a rak ṭuan. 1976 ah Leitak khua i TABC civuipi ah khin ordination zong an rak pek. Cun 1996 in 98 tiang khi Kachin ram ah BBK nih missionary ah an rak thlah i mission rian zong hi kum hnih a rak ṭuan bal. Cun 1999 in kum 2000 tiang khi BBK ramchung Sialam Baptist Khrihfabu ah a rak kir ṭhan i pastor a rak ṭuan. Cu hnu kum 2000 le kum 20 le kum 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 2001 ah Mualkai timi Mualkai khua ah khin TABC GVP a rak um i cu ahcun ṭha tein TABC nih pension an rak pekmi kan pa a si. TABC in pension a lak dih hnuah 2003 in 2005 tiang HCBA ramchung Bethel Baptist Church Myanmar Fellowship timi ah khin part time in ordinary pastor a rak ṭuan i cun kum 2005 in kum 2013 tiang Calvary Baptist Church ah Hakha ah khin Emeritus Pastor in rian a rak ṭuan i kan pa Reverend Dr. Ngun Nawl a kum hi ka tuak ning ah hin ka palh sual si ka ngaithiam te si law kum 80 le kum thum hrawng hi a si ka zumh. A tlangpin kan chim si ahcun a pa Pathian Pathian rian a ṭuan hi kum 40 le kum khat fai cucu Pathian rian a rak ṭuanmi kan pa a si. Cunak zong cun a tam deuh kho men. Cucu keimah pumpak kei hmuh kei tuak ning a si. A dong lei, a donghnak lei ah van chim ka duhmi cu kan pa Reverend Dr. Ngun Nawl hi Sialam khuami hna lakah Pathian bia Baibal a cawng hmasa bikmi lawng hmanh si loin Baibal degree zong a hmu hmasa bikmi kan pa a si. Cu pinah Pathian rian ah pastor a ṭuan hmasat bikmi a si pinah ordination reverend zong pek hmasat bikmi le a hmu hmasat bikmi, a la hmasat bikmi kan pa a si. Pathian rian a ṭuannak chungah hin ṭha tein TABC zong nih pension an pekmi kan pa a si. Minsiatnak, thlanglamnak, bellang thunak um lo tein pension a lak tiang Pathian rian a ṭuanmi kan pa a si. Sialam mi nih cun biachim thiam, mi ropui bak ah kan, kan i ngeih vemi kan pa a si. Zeicah kan ti si ahcun vawleicung ah kan theih bantukin Pope timi hi RC lei in Pope hi minthang ngai a si bantukin Pathian rian a rak ṭuan lio ah hin TABC ram chungah khin Pope tiah an rak ti balmi kan pa a si. Mi ropui ngaingai kan i ngeihmi, milar ngaingai kan i ngeihmi kan pa a si. Khua le ram a daw ngaimi le a zawnruat ngaimi kan pa a si. Cun culawng hmanh si loin Pathian bia, thawngṭha bia chimnak lei lawng si loin si lei zongah a thiam ngaingaimi, kan i bochan ngaingaimi a si. Khuami kan zawt kan fah tikah, kan dam lo caan tikah lungthin tak tein a kan thloptu le a kan zohkhenhtu sibawi bantukin kan i zohmi, kan i bochanmi kan pa a si. Lailei ah khan cun sitama, sibawi ti kan ti bantukin Pathian bia lei lawng si loin si lei zongah thiammi si caah damlo zawtfah lei zongah si lei zongin si chunhnak lei in cucu khuami a kan zohkhenhtu, a kan a kan thluptu, a kan thloptu kan pa pakhat a si. Tuan ah ka chim cang bantukin Sialam cu inn zakhat hmanh kan tling bal lo nain vawlei lei secular lei kan chim si ahcun degree a la cangmi hi Sialam chungin minung 150 leng kan si ve cang. Baibal lei in degree a la cangmi hi minung 90 leng kan si ve cang. Acozah le company lei in rian a ṭuanmi hna hi minung 95 leng kan si. Sialam inn chungin inn zakhat man a tling lomi Sialam chungin hin Pathian rian a ṭuanmi hi minung 35 leng kan si. Pathian rianṭuannak ah kan dirhmi hi ministry kan dirhmi hi pahleikhat a tuan pahleihnih hrawng kan si. Cucu tahchunhnak ka chim si ahcun Missionary Training School, Peniel Theological Seminary, New Life Discipleship School, Evangelical Bible College, Tabernacle Missionary Church, Peniel Children Care Center, Hope for Myanmar Children Care Center, Family Resource Center, Gospel Revival Ministry, Christ for Myanmar Mission le Mercy Children Care Center ti bantuk Zanlai ah Reverend Abraham Sang Nawl te hna an dirhmi zong kha hei chim si ahcun pahlei hnih pahlei thum hrawng kan si. Cucu Pathian thawng a si pinah mi hmasa kan i ngeihmi fimnak lei cacawnnak lei zong mi hmasa kan i neihmi atu ah kan pa Reverend Dr. Ngun Nawl a nun theipar in kan hmuhmi a si ti usilaw cucu kan palh tuk lem lai lo. Mi pakhat nih pumpak in interview a tuah i cu ca ka relmi chungah cun hi kan pa nih Reverend Dr. Ngun Nawl nih a lehmi bia cu hitin a si. A halmi bia cu atu lio ah hin zeidah na ngaih bikmi a si tiah a hal i a lehmi bia cu ka ngaih bikmi cu Sialam khua i Pathian rian ka ṭuan lio Khrihfabu le khua, khuami thinlung tak in thazaang dihlak in ka rak zohkhenh hna lio kha ka ngai bik cem ee tiah a ti. A chim chapmi cu kan Khrihfabu ah na ca hin tuah khawhmi kan nei hrimhrim lo. Hi kan upatnak le conglawmhnak thlacamnak kan tuah khawhmi lawng te hi a si ko. Nang cu mifim na si i zeilei paoh ah a ruah zia na kan thiam piak ko lai ti hi ruahchannak kan nei ko. Bawipa kan Pathian tu nih lam in hruai in thluachuah in pe seh law in huppheng zungzal ko seh. A hmai ceu cu na cungah ni bantukin tlanter seh law daihnak le hnangamnak in pe ko seh ti hi kannih khuami kan dihlak na ca thlaza kan rak camnak a si. Atu ah nangmah cu Sialam khuami nih kan dihlak in ramsung ramleng ummi huap in kan i upatnak le conglawmhnak kan langhternak caah roca kan tuahmi te a um i cucu roca kan tuahmi te cu cohlang dingin upatnak le Jesuh Khrih min tein kan van i sawm. Se kha vial kha kan nih lei kan biachim khawhmi si selaw kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Kan lawm. Si caan van upa ko rih ca tu cu kan ṭhut hmun tein hla pakhat kan van sa ta hna lai i lawmhnak thlam ka lung chungah um timi kha 358 kha kan van sa ta hna lai. Jesuh ceunak caah. Hi ceunak nih dah min ceu deuh? Ka lung chungah um. Ka lung chungah um. Mawi lawmhnak, lawmhnak sung Keimah lung chungah lawmhnak a um. Jesuh ceunak a lang tikah lawmhnak ka lung chungah khan. Sile tu cu chungkhar lei in hika ah biachim ning kan van sawm hna lai i chungkhar lei in van chim khawh in sialam lei in anmah lei ṭhiamṭhiam nih khan an van peh te lai. Tu cu chungkhar lei biachim ding in kan Bawipa Jesuh min kan sawm hna. Nihin ni hi bantukin hi chung in leng a ra khomi vialte fanau nan dihlak cungah hin ai lawm tuk. Pakhat cio nan cungah hin Bawipa nih a thar in thluachuahnak thluachuahnak in pe ko hna seh. Biachim ding hi tampi ka thiam ti lo. A chim zong a chim kho ti lo. Pathian rian ka ko lai i bia zong aa pehtlaih lo zong ka ngaithiam ko. Zeihmanh ka sal ko ma cu. Falam Theological College ah hin kum li ka kai ka dih. Le ma cu a dih khawh khan India BD kum hi ka cawng. Ka rak tlung i na sok khawh an ti. Dollar 300 a neimi paoh nan sok khawh ti si. Singapore ah missiology mission rianṭuannak cucu Sloping cultivation an ti. Tlangram i khuasami paohpaoh Kachin ram, Lairam, tlanglo a tuahmi phun miphun kha Singapore ahcun tlanglo tuah ning kha nel a si lomi miphun nih facang le ei awk tangtang tampi an chuah khawhnak ding cawnnak an phawt. Mah cucu kai ding sok an ti ka sok ve. Ka sok ve tikah khan dollar 300 a tun kho lomi nan kai kho la lo ti si. Le cucun dollar 300 cu Mrs. Pek kha ca ka kuat. America a rak ka zohtu India i a rak ka zohtu nu kha. Le loving mother, I would like to request you that this request may not go unanswered. Le lo cun um bal la lo ti ka zumh ti ka Maka Mirang nu a lungthin tang tuk. A dang cu David te hna zong midang zong an hong la hong ka pe hong ka chan zaangfahnak ti nang cu si lo this request may not go unanswered na ti. Mah hi zaangfahnak na kalmi hi leh lo cun na ka um bal lai lo ti na timi hi Mirang holh a ṭha tuk. Kan bawmh rak tolh zat thum tuk Singapore ah dollar cun kai rih na duh si cun ka chim than te ti. Singapore ah cun dollar 300 ca ka tun tiak hi kum khat ka kai. Cun a dangdang dangdang pi ka chim ko lai i thiam lo sialam tuk i um lio ahcun lo thlawhnak ram si. Laimi cu tlanglo thlawhmi lawngte kan rak si caah sialam khua lawng si loin Thantlang pengpi lo vah, lo duah, facang tu, lo thlawh i a rak ummi ram kan rak si. Le cucaah cun lo lo ka vat ve ko. Kan nu he lo hna kan thlo ve. Kawl pengpi khualei khat a si. Mah cu khualei khat cu kan tlawng tawn. Khi Belhar khuahnih tiang khin ka rak tlawng lengmang tawn. A hnu ah khan Dawrram khuahnih cu Father Lungpum nih na tlawnnak a har tuk le Zophei um ko hna seh a ti. Anmah nawl si ko. Anmah chim hna maw an hna tlak cun an um kho. Anmah cun an duh huaha lo. Bawl nih a rak kan zohkhenh lengmang mi si. Atu i Zophei va ṭhial cu ṭha la lo an ti nain Phuntung pa le Sunglo pa nih khan a tar cang, an upa cang le a kan zohkhenh kho ti lo an ti i ka kut an ka tlaih. An mitthli zong tla. Mah cu upa pahnih cu le Tluangram pahnih nih khan hi hna upa kha na ti khawh hna lo ahcun umnak kan ngei ti lo. Zophei kan um ko lai ti. Mah hihi kan tuanmi khuan ruah i kan ngakchiat lio tein na rak kan kha kan theih. Ramdang kan phak hnu kan hei thlir. Ka hei ti ko. Hi bantuk in an tuah lai bak cu nan hnu ahcun thlacamnak kan tuah lai. Tuah an va timi kha mi an Mai hi anmah cu Norway, America nih an va um lam vai chawn cio le ma cu anmah ka tuah. Kha le cucacun Pathian nih kan rak ṭuan kho lo, thla zong kan rak cam kho lo. Thil hmete Pathian ca tuahmi hi a lo a lo kho lo. Pathian ca na tuahmi thil fate hi a tlau lo. Pathian cu minung bantuk si lo, a rak theih dih. He cucaah cun tuchun a rami ka fale vialte zong Pathian kan bia ko. Pathian sin kan thlacam ko. Cun Pathian rian nan ṭuannak zongah khan ṭha tein va ṭuan ko. Micheu cu Pathian rian a min lawng i duh taktak ah ṭuan. Cun a cheu cu Mizoram thil pakhat theology dang a hung kaimi cu lam le khuangtum kha biapi cem. A hman thiam lomi cu parmawi pa te hna kan i khawmh lio pi ah tungvang hna kai hna bang cu bantuk zong um ko. Sialam ah revival tlak lio ahcun aw parmawi pa te hna cu kan hna an i awk. Cu bantuk hna kha Sialam ah khan ka rak ton bal. Le Sialam ah hin voi ah Baptist Methodist UPC pakhat le pakhat i si hlah i daw Pathian cio nan biak ti kha an ngaih dih. Atu tiang an i daw. Bu thum ummi lakah Sialam bantuk a dawmi nan la lo. Nan harnak kha i theihpiak u. Amnih zong Pathian bia ko, ni zong Pathian bia ko, ni zong Pathian bia ko. Midang khan bia lo. Nan biakmi Pathian ai khat. Hmun khat te van pum ko. Atu tiang hi bu thum ko pumhnak an nei peng sialam zong cu. Baptist zong tampi, Methodist zong tampi, UPC zong tampi. Mi za reng lo si cang. An i dawng ai ko tu tiang. Hika hmun ah hin rami vialte nan cung ah ka lawm tuk. Zeicahtiah Pathian cu minung hmang in rian ṭuan. Nanmah um hlah u law ka tuahmi hi sullam ngei lai. Pathian nih khan an hman hna. Pathian nih khan va kal u law a ca thla cam u an timi hna nan si. Vok ka thah khawh i ka sawr khawh caah hawngmi na si lo. Pathian nih khan nan theih lo ca si cu nan lung chung a bia chim va kal u law thla ka cam an ti hna ca nan rak si. Pathian a min thangṭhat cak seh. Nan dihlak nan pumpak nan chungkhar nan dihlak in a thar in Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Kaa lawm tuk. Keimah he Sialam hong mi ka si. Nan ka thei lai lo. Thlatlang ah kum le ralzam mi Sialam ah khua kan sak lio si. Mi khi kan nu si le Hawi thiang zong ka chim la na kan chim ta ve kan tawi te lo ka chim la. Pu nih a chimmi kha taras la tlok ciar la ngai thiam ko. Kanmah zong nih kan ngaih thiam ve ko le. A leng chin chin ne ngaih thiam ko la te ka zu. La atu i ka u thlacam piaknak kan tuahmi hi sialam mi nih Khrihfa hmasa bik cu kan nu kan pa an si ko nain Pathian rian ṭuan hmasa taktak cu nangmah na si caah thla na rak kan campiak caah na caah thla kan cam ve lai ti si. Ruak kha zong kha chim thiam lo. Na thla na rak kan campiak caah tu na caah thla kan campiak ve lai timi khi si. Cun kan innchungkhar dihlak hi khuami nih kan dawtnak ka langhter ta ka duh vemi cu ka pa he a thih hlan ah hin a khualtlawn lamlennak zong hangsam ti cu thong lengmang khuami nih asinain Thantlang kan um lio bak ah thlacamnak bak khuapi bak in an rak tuah. Cun tlang tlawmpal um le Pu Sui le Ṭial pa he Rangkun khua bak a sialam khuapi bak nih Rangkun an va tuah. Cu kan rak kal le Rangkun hrim ah an tuah. Khualtlawn lamlinak i vok the arte cawte thami khi cu kan fale ca a tha lomi a tha lomi kan fale an um lo. Ka u zong hi Hakha khuachung bak ah thi hlan hrimhrim ah sialam khuapi bak nih thlacam piaknak te van tuahmi hi kaa lawm. Ka pa zong an rak tuah cang, ka u le vialte zong an tuah dih hna. Cun kan fale vialte zong khual an tlawnnak vialte ah hin khuachung mi nih hin ha ke hei so ti timi vialte hi kan tuak tik hin 32 hrawng si. Le cucaah cu tluk cun khuami nih rak kan dawt. Le khuami an kan dawtnak kha holh zong kan chim thiam lo. Le mah kha an van langhter ta ka duhmi cu mah kha khatuk cun khuami an kan dawt. Zeihmanh san kan tlai lo nain Pathian dawtnak si ti kha tawite ka van chim duhmi si. Ka lawm. A tawi khawh chung tein ka van chim ve ko lai i ka pa zong nih a van chim cangmi kha kan i rinh dih ko, a tling dih ah kan ruah ko. I lunglawmhnak a hmasa bik ah Global Sialam ramkip hmunkip ummi Sialam khuami a hme bik in upa bik tiang cungah kan chungkhar nih lawmhnak bia chim ta kan van duh. Hi bantuk ni sunglawi, caan sunglawi thlacamnak na kan tuahpiakmi hi kan caah cun ka pa thawk in fanu fapa vialte tu le tiang in kan philh khawh ti lo dingmi thlacamnak na kan tuahpiakmi a si, tuanbia na kan ṭialpiakmi a si ti te kha Sialam khuami hmunkip ramkip ummi nan dihlak sinah lawmhnak bia van chim ta ka van duh hmasa. Cun a pahnihnak ah atutan hi kan chungkhat rambuai lak le vei ah harsat lio a si nain khua le in Sialam bak in an ra i mah kha a rami te kha zaangfahnak tein innchung inn leng zongah kan ṭhu ko lai natein kan kan ṭhutnak hmun cio tein van kan dir piak ta ulaw kut bemh piak in conglawmh kan van in duh hna. Zaangfahnak tein kan van dir ta lai. Khua len rami kha ee kan i lawm tuk. Siseh kan van ṭhu lai. Ee an vun kan telpi minung pariat an si. Motor upa an si nan theih dih ko hna upa lawng te an si. Motor bakin motor kuang ah ṭhu in cu nitlak te an ra hna i nizan nazi paruk dengmang bak ah paruk bak ah hi Hakha hi Pathian thawn an rak phan. Hi kan i lawm tuk khua le rami vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih nun saunak thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha lawmhnak bia pahnihnak van chim ka duh. Pathumnak ah le nan dihlak siseh innpa chakthlang siseh a lam hla lam nai kan peng kan tlang lei in kan pa le kan sia te vialte le dawtu vialte nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei ti kha van chim ta ka duhmi a si. Hi zeidang lawmhnak bia kong chim ding cu tampi ko lai natein kha vial kha van si ko sehlaw atu ahcun khua lei in kan chungkhat lei in a rami zong nih khan chim an van duh ve caah khan anmah kha caan kan van pek hna lai. A rami vialte Pathian nih thluachuahnak in pe dih ko hna seh. Lawmhnak tampi ka ngei. Kha khualei siram lei rami caan nan ram van pek ve ca khan kan i lawm. Pu Ram Hngak le Pu Chawn Siam le keimah Pu Duh Awi hi global Sialam global lei dirhmun in nan rak kal ve la tiah kan min kha cu khika lei khin a rak kan thiah ve. Asinain Sialam nih khan an ceih tikah Hakha kha an ṭih tuk le kan kal ngam ma lo. Cuahcun Hakha ummi Sialam pawl kha rian pe ko hna usih an ti le Hakha ummi Sialam pawl kha rian an pek hna. Le khualei ummi kha cu bei a kan pe ve lo tinak si. Asinain kan mi cu minung pathum cu nan kal ve la ti kha request nak cu a rak kan tuah ve. Le makha boruak te khan cun minung pathum kha cu request nih kan tel ve ko ti kha khatlei kam ah kar deuh khan nan va ruahnak hnga kha zaangfah kan nawl hna. Bei chungkhar lei kap lawng an si lo thlun ti kha mun siang deuh khan va kan ruah piak ti pah ko ti kha ka van chim duhmi kha si. Cun keimah hi an tu ka si, an far fale kan si le keimah zong hi kum 70 hna ka van phan ve. Khualei lailei harsat kan ti kan rianṭuan nih hrang kan rawl ei nih le chia fawn le tiin tarchia ti kan lo le nain Pathian thawng kan ngandamnak a ṭha kan cak rih le kan hung phan kho le kan pu pual a si caah kan pu konglam cu kan chim cu a herh pahnak tete kha van um ve le tampi chim cang ca khan kan i rik bang ko lai i tlawm tete ka van langhter duhmi cu hi kan pu hi zoh ko law kan pi si zongah kan pu si zongah minung men an si ko. Ramthum umnak ummi minung hna nih tangka tampi dih in upat peknak le thlacam peknak tuah piak ding in ai tlakmi zong an si lo. Minung mualpho khomi kha an si ve ko. Asinain Pathian nih a rian an rak ṭuannak ah Pathian nih an thlacamnak te kha a rak cohlan i Minung nih a lenglang an hmuh khawh lo a thli tein Pathian nih tuni tiang thluachuah a pek hna ti kha Pathian min te khan ka van chim ve ko. Zeicahtiah Moses nih thla a cammi ah khan Ka nunnak ni le caan hna cu a relzia ka thiamter law ka fim deuh nakhnga tiah Salm number 90 ah khan a ṭial khi. Cun phungchimtu a ngan pathum a hme 12 11 hrawng ah khin ummi cu Pathian nih minung kha a siam tikah hmailei kong thil hngalh duhnak kha a pek ko hna. Asinain Pathian nih a tuahmi dihlak kha hngalh a senh hna lo timi a ṭial theh. Cun hi ka pu nih hin Pathian rian a rak ṭuan tikah hin hmailei kong hngalh hi a rak duh ve tuk ko la. Asinain hnabei khan rian ka rak ṭuan lengmang ko. Ruahchannak cu a nei la. Asinain a ṭuanmi kha zei a si te la, a phan hrim te la ti kha a hngalh khawhmi um lo nain Pathian sinah thla te kha a rak cam lengmang cam como ko i atu tiang Pathian nih Moses nih thla cammi ahcun ka nunnak ni le caan a rel zia ka thiamter ka thim deuh nakhnga a ti le Pathian nih cu a chim ṭung lo le a hmailei kong zong a chim lo. A nunnak a tawi lai le a ni le caan kong zong kha a chim hlei lo. Asinain Moses nih a thlacamnak a caang hlei sarihnak ah a thlenmi cu Bawipa hmailei kong ka sining kha na ka chim duh ṭung lo le kha cu aa ṭial lo nain si dawh a si mu. Si dawh a si. Moses nih kha khua kha a ruah hrim lai. Zeicahtiah caang sarihnak aa ṭialmi a ummi cu ka tuahmi tal hi khawng ka penhter ti na ṭial khih. Ka tuahmi tal khawng ka penhter a ti ca hin. Mah hi Moses thlacamnak hi hi kan pute nih hin thla rak cammi ah hin a si ko la ti cu ka zumh. Le Pathian nih hnabei bang lo na rian a rak ṭuanmi le a rak tuahmi te kha Pathian nih thluachuah a pek ko i nihin ni ahcun hi ka pi si zongah ka pu si zongah upat pek awk a tlak lomi le an caah tangka tampi dih in thlacamnak tuahpiak awk a tlak lomi te ramthum ummi ramchin ummi hna nih an van tuahmi te hi i an tuahnak a sullam taktak hi cu Jacob number an tuah ka ti le Jacob number te kha an tuah ka ti le i amah belte mipi ca le sialam cikawr le cikuang tete khi a vang teng nge tiang caan thluachuah pek kho ti zong si lo amah cu. Asinain a biakmi Pathian nih cun thluachuah a pek khawh ko hna ti kha kei zong nih amah pual tein sialam cikawr vialte an dihlak caah Pathian nih thluachuahnak umtu pe ko hna seh ti kha duhsaknak ka pek ve hna. A zaw ciammam le kan pu le va un ti a le a zoh le ah si pek hau lo he fangfak kha beng van thleu ti le fangfak kha beng an ti khan thleu dek seh ti le a de de le de khon dam ko. Mah cu kan khuaruahha bang atu tiang kan chim peng. Mah cun keimah he tipi ah kum kua kum tam ah khin lawng kum kua ka za tipi khi ka ei kawlnak si. Fa pathum tiang ka neih ah rian ka ṭuan bal lo. Tipi khi cun fur caan paoh ah lawng zapi ka si. Kum kua. Mah cu ka um lio ah tipi kuang ah ka pawkhak cu mang cu ngunhal ka phungfak a dekmi pa he khan kan um cu. Ka chungca thet oi hlei oi siri oi ve hrawng ka chuak. A thi ding bak ka ruat cang ka tham ti le ka tipi kam ah a lin a sa tukmi zun thla hrawng si. Mah cu ahcun ngunhal cu ka ṭhangh. Kha kan inn ah a zanzan bak khuadei bak in ti lai i kan inn ah bing i an siami hlulak chia timi ka nei ko kha vala vala law kei ka rak kai lai i ka thih lo si le kan tong lai ka thih si le ka rak thi te ko la cu lo cun kan dir um ti lo hi ka ti le ngunhal nih a ka thawhmi cu na zun liak a ka ti cu na zun liak a ka ti le zia ka zin cu ka liah la ti le hi ka pu nih zun liah ṭha a ka ti zun liah ṭha a ka ti ti le mah cu bak cun oi ruk oi siri hrawng a dai leng mi cu zun ka nei ti lo cu zun ka nei ti lo le a di dor hmanh khi chim awk tlak lo te cu ka liah cu ka liah tlawmpal bak in chikkhat lo bak ah an van nem deuh ngai hi ah ka khuaruah har Zeitindah ka tuah ṭhan rih la ka ti le ka van sen peng le dor thum hrawng tla le dor thum ti ka lian le cikhat lo bak ah dam hi mah cu ka khuaruahhar bak mi mah cu ahcun a ka lem le ka pafa paoh khan ka ti le ka va dam tawn. Upatnak tampi kan nei si le caan ca van sau pah cang ca khan kei cu bia lo ka chim ti lai lo i tu cu thlacamnak tuahpiak hnawhchanmi chungkhar caah tu le fa ca khan thlacamnak kan nei hna lai i kan dihlak in thla kan campi hna lai i hika ah Reverend Pek Hmung nih khan amah nih a ṭha rem ti ding in cu thlacamnak cu a va kan hruainak caan va si ta rih lai. Kha a si ahcun zeikhom si hmanh ah zeidang bia kan chim ti lai lo i thlacam caan si ko caah keimah tu nih khan a lu ka phih te lai i hika rami vialte nih atu i an kan sawm bantuk khan kan za tein hika chungkhar ca lawng si loin a van tuahpiaktu hna chungkhar ca zongah rethei thabami kapkip i rethei thabami hna ca zongah thluachuah ham in thla kan campiak hna lai i a donghnak bik tu keimah nih ka khar te lai thla cam hna usih. Hallelujah! A nungmi kan Pathian, zeizong vialte thuk kho cu kan Bawipa Jesuh kan Pathian, na min thiang cu hlorh um ko seh. Nangmah sunparnak lianngannak a langhtertu an si khawh nakhnga ca dingah le anmah chungin an hrin chung in a chuakmi hna an fale le an tule le hmunkip ah kha kip ah khua a sami vialte hna le u le nau vialte an nifar vialte cung zongah taksa thinlung thlarau daihnak nangamnak le lawmhnak Bawipa thluachuahnak cu nangmah nih pe hram ko hna ti an caan thluachuah a man thla kan cam i a rami vialte hna nih min sunglawi bik le min cungnung bik kan Bawipa Nazareth Jesuh min thluachuahnak zong kan pek hna. Cu thil vialte hna zong cu hika a rami vialte hna nih thla kan cam i na sinah kun in kan hal tikah kan hmurka kan leidang nih a tlinh lomi pin lei kan chim khawh lo lung le kan phuan khawh lo lung a hngaltu thluachuah an kan petu kan Pathian kan Bawipa Jesuh nangmah tu nih let tampi in thluachuahnak pe ko hna tiah ca thla kan cam ko. Thangṭhat liangngan sunpar upatnak vialte na ta si ko seh. Minung kan tuah khawh tawk kha vial a si. Kan tuah khawh lo pin lei vialte zong a sining vialte le zeizong vialte nangmah kut cak kan chanh ko i nang nih a ṭha bik in tluan a kan chuah ko lai timi zum le ruahchannak kan pi he a kan khamtu kan Bawipa Nazareth Jesuh na min thiang thla kan cam hna kan Pathian nung. Amen. Si, si le pakhat te va chim ta ka duhmi um i tutan ah Global Sialam nih kan pa simi Reverend Dr. Ngun Nawl le a nupi le a fale caah program kan suai i kan timhlamhmi le kan tuahsermi cungah a tlamtling lomi thil tampi um lai i a chembaumi tampi um ko lai. Hika chungkhar lei kap nan si zongah hika mun sawmmi tete rianṭuan hawi hika hmun a rak ra khomi nan dihlak nih a ruahzia le kan thiamnak lai zong kha Bawi Khrih min in zaangfah nawl kan duhmi hna si. Sialetu cu Pathian bia chimnak caan si lai i hika ah Hakha khuachung ah ummi kan pa amah cu anmah chungkhar si caah caan pek awk ṭhat lo caah hi ka kan pa bik a si i amah nih tuten hi caan kan hman piak ko seh tiah kan ti caah tu cu amah nih Pathian bia in caan a van hmannak caan van si ta rih lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan van sawm. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa min thang si ko seh. Cathiang rel kan duhmi Salm number 91. Caang 14 in caang 16 tiang kan rial ta hna sih law. Pathian nih a ka dawmi cu ka khamh hna lai i a ka hngalmi cu ka huhphenh hna lai. An ka auh tikah ka leh hna lai i harnak an ton tikah ka chuah hna lai. Laksawng ah nunsaunak ka pek hna lai. Bawipa nih sunpar in co ko seh. Tuchun caan ah Caan tawite chim kan duhmi cu nunsaunak hi laksawng ngan bik a si ko ti kha cangtar in chim ta ka duh i nihin hi ka khuaruah zong har. Ka hnulei ka zoh tikah ka lung zong a leng. Ka khuami hna ka hmuh hna. Sialam hi 35 ka chuahtak cang. Le cu chungah cun hika Moses thlacamnak ah a van telhmi cu fung 90 fung khatnak cang 14 cang 16 ah hin Pathian nih a ka dawmi cu ka khamh hna lai. A ka hngalhmi cu ka huhphenh hna lai. Cu pinah cun laksawng ngan bik ah nunsau ka pek hna tiah a ti lai. Bawipa nih sunpar in co ko seh. A mak tuk. Nihin kan ram ah hin nangmah thinlung keimah thinlung ah kan duh bikmi cu damnak kan duh cio. Le damnak kha laksawng ngan bik ti a ṭial ti lo. Salm chungah cun tu ka rel bantuk khan laksawng ngan bik cu nun sau si ko ti a ṭial lai. Le ka hei ruah ve tikah khin ai palh ṭung lo mah hi a hmaan bak ko te. Damnak pinah nun saunak kan duh. Cu nun saunak cu churh hin Methuselah kha kum 900 le kum 69 ah a thi. Noah kha kum 905 a thi. Le Pathian nih Noah sinah khan a nun chungah bia kamhmi cu kha Noah nangmah hlan ah a nungmi kha cu kum 900 kum thok an phan deng ko. Nangmah pin minung hi cu zal kum 20 lawng an nung lai tiah a bia chiah hna. Le mah chungah cun hika Salm chung a van ṭial ṭhanmi cu minung kan nun kan nunnak caan cu kum sawm si kan si ko. Kan thazaang a ṭhawn deuh le kum sawm kan si ko ti a ṭial ve ai. Le hi kan pa hi tuchun ni ah Reverend Dr. Thang Nawl hi kum 83 a si tu. Le Reverend Dap Ling nih cun kum 80 leng a nungmi hi cu an i palh cang a ti. Baibal an luat cang ti. Pathian bia thi lo ti ai. Le cutiang cu tuchun ni hin Pathian nunnak an sok ai. Bawipa thangṭhat um ko seh. Tuchun ni. Nangmah zong nih nun sau kha na duh bik ko lai. Atu khi tu pathum ka nei. Hika ka fapa pakhat le ka fanu pakhat an um. A dang vialte ramdang an tli dih. Tuchun ni ah an van tuahmi zong hi ka fale pahnih van i tel ko. Global ah khan ziaza pahnih um. Le pakhat pa cu pastor ṭuan ve ziat ah khan chim ka duhmi cu ana a upa tu cu amah in susi a tuah le ṭuan ve. Le chim ka duh cemmi cu kha thil kha hi kan pa nih kum 43 pastor a ṭuan. Le biaknak a chawhzi phung cun kum 30 hi pengsan pek kan si. Pengsan pek kan si. Le anih kha si ti lo le aw pengsan kan timi kha Pathian a pengsan um lo. Bawipa thangṭhat um ko seh. Pathian a pengsan dah um lo. Pathian a rak hngah ko. Um rih ko seh ti. A zoh ko, a zoh peng ko. Aa tha ti lo hih. A zeikhom ciah a ti fawn lo. Tuar ko tuah seh a tuar mi nih cun a ṭhat hmun an in ding ko. Bawipa nih chuahpi ko seh. Mah cucu kan zate hin kan siang hna lai. Tuchan hin hi kan pu hi a pakhatnak ah zohchun tlak, pahnihnak ah zumh awk tlak, pathumnak bochan tlak, pathum a kan phawt tu hi pathum a kan phawt. Nangmah zong keimah zong nih nihin ah hin ninpa caah na rianṭuannak an hawikom caah na Khrihfabu ca ka Khrihfabu ca ka khua ka ram ca ka peng ka tlang caah zumhtak sining kha i nunpi tu a si. Bochan sining kha i nunpi tu a si. Tuchun nih hin Bawipa nih thlung hram ko seh. Nangmah zong keimah zong tuchun na rianṭuannak ah na zumhnak ah pastor nupi ma ka si sila Khrihfa pa nupi ma ka si sila member ma ka si kan ma kan sining cio khan a rianṭuan le a thangṭhat kha kan lung tak cang hram ko seh. Kan nunnak cu tuchun hin kanmah tak kan si lo. Pathian daw ko hna seh. A dawtnak cu a lak si lo. A dawtnak laksawng a kan pekmi cu nunsannak cu a kan chap ko lai. Bawipa nih a bia thluachuah kan chuahpiak ko seh. Amen. Lawmhnak tampi kan nei. Sile tlawmpal te thluachuahnak bia van chim ta ka duh ve mi a um i tuten ah Reverend Dr. Ngun Nawl a nupi le tu le fa nan dihlak cungah hin kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih sin a rak luangmi hnangamnak le lawmhnak le daihnak cu kan Bawipa Jesuh min nan cungah phan sal tlung ko seh ti kha van langhter ta ka duhmi si i Sialam khua mi tlawmte sami khua tlawmte le fimnak thiamnak lei ah khua chingchan zongah zei kan ti lai hawi a celh lomi khua kan si ko lio caan zongah hika kan pa nanmah Khrihfa nan sin hmasa nak hmang in hi Sialam khua zong hi kan ṭhancho ve nak le hi Sialam khua zong hi hawi kan tluk lo bu hi ti bantuk dirhmun in kan dir khawhnak hi Reverend Dr. Ngun Nawl nangmah Khrihfa na rak sinak na pa Khrihfa rak sinak khan nihin ni caan kan i thawknak le kan dir khawh ve nak a si ko ti hi keimah nih ka hmuh tikah hin a lawmh zong kai lawm tuk timi zong kha lunglawmhnak bia van langhter ta ka duh. Cun Reverend Dr. Ngun Nawl le tu le fa vialte nih hika hmun ah biachah bantuk chim ka duhmi cu Sialam khua mi tlawmte sami hin nan umnak hmun cio in rak kan philh hlah u law thla rak kan campiak u law nan fim nan thiamnak le nan hngalhnak vialte kha kan khua kan ram caah Khrihfabu caah hman rak ka tim zungzal ko rih u law ti te kha biachah kan duh fawn hna. Cun tutan ah ram thumnak ummi kan u kan nau a simi nih Reverend Dr. Ngun Nawl upat peknak roca nan tuahmi vialte hi hika hmun in nan sinah lunglawmhnak bia kan van langhter ṭhan i ram thumnak ummi vialte nan cungah kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih tu nih thinlung taksa thlarau thluachuah vanluh in pe ko hna seh ti te kha van chim ta ka duhmi si. Sile tu caan cu kan din ei ding ca khan Pastor Van Ting Thang nih thla a kan campiaknak caan va si ta rih lai. Thla kan cam lai. Kan Pa, kan Pathian, sunglawi tein caan a kan hmanter khawh caah na min thangṭha ko seh. Jakob nih a pa Isak a duh bikmi ti le rawl a pa hmaika a hun i a pa nih a rak ei tikah lei thluachuah van thluachuah maw Bawipa a rak pek bantukin nihin tuzan lei caan ah hin kan bual peng i kan pa Sialam i kan pa Global Sialam hna nih ti le rawl maw Bawipa an rak timhtuahmi kannih vialte kan ding kan ei lai i kan din kan ei tikah kannih vialte kan cah kan damnak kan ṭhawnnak ding caah thlua kan chuahpiak law thluachuah kan halpiakmi kan pa cung zongah na thluachuah vanluh daihnak tlung seh law thluachuah maw Bawipa a haltu a tuahtu global sialam hmunkip kakip ummi le sialam khuatlang leilung vialte an dihlak cung zongah na thluachuah vanluh daihnak tlung ko seh. Kan i lawm tuk. Jesuh min thla kan cam kan i kan Pa kan Pathian. Amen. Sicun tu cu kan dihlak in kan dir lai i zala pali kan sak lai i donghnak ah Reverend Van Tiam thluachuah peknak in kan program kan dihter te hna lai. Vancung pennak thawngṭha kong ah siseh, vawleicung kan nun chungah fim an kan chim in lam a kan hmuhsak ko tiin thluachuah a hammi Sialam Global pakhat cio an nunnak le an rianṭuannak siseh, thluachuah an hammi kan pa, kan pu, kan zumhnak ah a simi Reverend Dr. Ngun Nawl a nunnak lamtluan a fanu fapa vialte hna cungah le tuchun ah dawtnak an langhter ni a rak chuak khomi hawikom dawt vialte hna nan dihlak cungah Alpha le Omega hramthawknak le a donghnak a simi kan Pathian le kan Bawipa Jesuh Khrih cungah chuakmi a velngeihnak, a dawtnak le a thiang thlarau bilam hruai thluachuahnak cu atu le zungzal dong cat lo kan Bawipa sui min in um camcin ko seh. Amen. Si kin lawm tuk ma dir khan sarai.